Aslında Covid de sonuçta bir virüs. Bu virüs size öksürük, boğaz ağrısı, üşüye semptomları verebilir. Ne zaman bunu ciddiye almak lazım? Çünkü çoğu zaman aslında hafif geçen bir hastalıktır. İşte bu bahsettiğimiz alarm bulguları olursa o zaman doktora gitmek lazım. Yoksa Covid de aslında bir virüstür. Diğer bütün üst solunum yolu virüsleri gibi ve kendi kendine çoğu zaman sorunsuz geçer gider.